można Państwa z wyposażenia awaryjnie znaleźć na pokładzie, tak aby w mało prawdopodobnej sytuacji awaryjnej byli Państwo przygotowani i wiedzieli, jak postępować. Prosimy o zdjęcie słuchawek, włączenie urządzeń elektrycznych oraz skupienie się na instrukcjach przekazywanych przez załogę. Możesz oglądać, a jak Pani przyjdzie, powie, że The emergency exits are marked with exit signs. Wyjścia awaryjne są oznaczone znakami exit. On the stairs there are 8 emergency exits. Samochód posiada łącznie 8 wyjść awaryjnych. To exit are in the front, dwa wyjścia w przedniej części kabiny. 4 exits are in the cabin, in front and behind the wings. 4 wyjścia w środkowej części kabiny, przed i za skrzydłami. 2 exits are in the rear, 2 wyjścia w tylnej części kabiny. In the event of evacuation support, autoliwa bagaży w połowie w obach martwiczych, the emergency exit. W środku ewakuacji należy stawić bagaż w kabinie i kierować się znaczeniami na podłodze, które prowadzą do wyjścia awaryjnego. Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that they may be behind you. Prosimy rozejrzeć się, jeśli najbliższe wyjście może ono znajdować się za Państwem. To fasten seatbelts push the ends together and tightly by pulling the loose end to fasten the cover on tobacco. Aby zapiąć pas, należy złączyć obie jego części, a następnie zacisnąć go, pociągając za jego koniec. Aby rozpiąć pas, należy podnieść pokrywę klamry. Now we're going to show you how to use the oxygen mask and how to put on the live vest. Teraz pokażemy Państwu, jak używać masek tlenowych i założyć kamizelkę ratunkową. The oxygen mask are located in the panel above your head. Maski tlenowe znajdują się w panelach nad fotelami. In case of loss of cabin pressure, the oxygen mask automatic release. Jeśli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe będą automatycznie. When released, płynie z maską łodzi, to activate the from oxygen, należy pić najbliższą maskę. Pociągając żeby siebie uaktywnić przepływ tlenu, before putting the oxygen mask, remove the face mask. Przed nałożeniem maski z tlenem zdejmij maseczkę ochronną. Place the mask over nose and mouth, secure with the strap and breathe normally. Maskę należy założyć w taki sposób, by zakrywa nos i usta, ale coś na taśmę założyć na głowę, wdychać normalnie. After putting on your own mask, please let one next to you who will need your assistance. Po założeniu maski usiądź osobom, które mogą tego potrzebować. Your live vest is located on your seat steel bag. Kamizelka ratunkowa znajduje się w opakowaniu pod fotelem. Do not remove it unless otherwise instructed. Należy mieć tylko na wyraźne polecenie załogi pokładowej. In case of an emergency, remove the live vest from the pouch and pull it over your head. W przypadku sytuacji awaryjnej wyjmij kamizelkę ratunkową z pokrowca i załóż ją przez głowę. A każdy strap will hook it for the pull it tight. Obij taśmę wokół pasa, zapnij klamrę, a następnie do pasu ściśle wokół ciała. When leaving the aircraft, pull from on the right handle, hold the live vest to inflate. Połączenie samolotu powinni kamizelka pociągając za czerwone uchwyty. The live vest can also be inflated by blowing into this tube. Kamizelkę można również napełnić dmuchając gumowe zawory. In case live shall be inflated while staying the aircraft, kamizelki dla niemowląt należy napełnić jeszcze przed opuszczeniem samolotu. For further information, you write the safety instruction card spoken in front of you, which contains the important safety features of this aircraft and its safety emergency equipment. W kieszeni fotela przed sobą znajdą Państwo instrukcję bezpieczeństwa, która zawiera ważne informacje o bezpieczeństwie na pokładzie samolotu oraz jego wyposażeniu awaryjnym. Thank you for the attention. Dziękuję za uwagę i dziękuję za łodze. Ladies and gentlemen, you will now continue using electronic devices in flight mode only. Laptops and other electronic devices should not be safely stored for takeoff, landing, as well as whenever seatbelt sign is on. Charging electronic devices and smoking, including cigarettes and vaping on board, is forbidden. Should you have any problem hearing devices such as overheating, smell or smoke, please inform cabin crew immediately. Szanowni Państwo, w tej chwili można korzystać z urządzeń elektronicznych, włącznie w trybie samolotowym. Laptopy i inne większe urządzenia elektroniczne należy odłożyć i zabezpieczyć podczas startu lądowania i po każdym łączeniu sygnalizacji zapięcia pasu, ładowaniu urządzeń elektronicznych, paleniu, używanie papierosów elektronicznych oraz łapowanie na pokładzie jest zabronione. W przypadku problemu z urządzeniem takich jak przegrzanie, niepokojący zapach lub dym, prosimy nie zwrócić poinformować załogę. Dziękuję za uwagę. One eternity later.